Дала боху Къуръан чохь: «وكان الإنسان عجولا». Ма чехка ду адам, ма сиха ду и. ХӀума аларца, хӀума дарца сиха ду боху адам Дала. Ну, вайга юха кхечу аятехь Дала амар дина: «اصبروا», собаре хилалаш, «وصابروا», собар къовса-къовсалаш аьлла. Ӏумар, Делан Элчанан асхьаб вуй Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна. Цунна тӀе «جاءه رجل», цхьа къонах веара боху и волчуьнга: «يا أمير المؤمنين», хӀей бусалбанийн паччахь. Цу хенахь Ӏумар паччахь хилла. Ша цӀахь воцу ши шо зама яра аьлла цо. Ши шо зама яра ша цӀахь воцу. Тахана ша цӀа веана, ша цӀа веача, шен хӀусамнана хьубла берах ю-кх аьлла цо. Доьзалхочух ю-кх аьлла. Ас ша цӀахь воцу ши шо зама яра аьлла цо. ЛадогӀалаш. ТӀаккха Ӏумара олу: «Зина а дина цо», олу. Зина а ца дича, хила йиш дуй хӀума? Дац. ТӀаккха Ӏумара цунна ян езаш наказание яйта хаьржина ву, кхетий. Юха шен оьгӀазвахана а ву. Юха МуӀаз ибн Джабал вуй, цо олу цуьнга. МуӀаз ибн Джабал вуй, Элчанан асхьаб. Цо олу цуьнга: «Ӏумар, оцу зудчун наказание хьан ян йиш елахь а, оцу зудчун наказание хьан ян йиш елахь а, оцу беран хӀун дан воллу?» аьлла. «Берах ма ю», олу. «Цуьнан наказание ян йиш ма яц хьан», боху маьӀна ду. ОьгӀазвахана коьрта чу даьллий хьуна шен, олу Ӏумара. Бер хьадаллалца, цу бер хьадаллалца собар дийр ду олу. Доьзалхо хьаво, хьалха цергаш юй, уьш яьлла йолуш. ЛадогӀа. ХӀусамда вац, оцу зудчун цӀийнан да вац цо олу. «ابني ورب الكعبة», олу-кх. Делах дуй ма баа ша. КаӀбат хьаьжцӀа керахь долуш волу, и долахь шен долуш волу, хьаьжцӀа шен долуш волу АллахӀ дуй ма баа ша, шен кӀант ма вуй олу цо. ЛадогӀа хьаолу, цӀийнан дас олу. ЧӀогӀа тера хилла-кх. Вален, до того чӀогӀа Дала тера а вина хьавелла-кх иза. Оцу зудчунах къинхетам беш Дала. И зуда шина шар чохь доьзалхо шен кийрахь лелийна хилла-кх цо. Вален цу бел. Оцу метте Ӏумар сихвелла, цӀийнан да сихвелла, Ӏумар сихвелла, хӀун дан гӀерташ бу уьш? Цунна ян езаш наказание ян гӀерташ бу уьш. Вален цу бел. МуӀаз ибн Джабал вуй, Дала цунна дог чу а тосий, цо олу: «Ӏумар, олу, и зудчунна-м наказание ян йиш ю хьан, олу. Оцу беран хӀун дан воллу?» олу. Ӏумар цу хенахь мила ву хаьий? Паччахь ву. Оццул ша паччахь волушехь, МуӀаз вуй, цул а ша чӀогӀа волушехь хьекъалца а, ша чӀогӀа волушехь кхетамца а чӀогӀа волушехь, оцу меттехь Ӏумар галваьлла, сихвалар бахьана долуш. А МуӀаза иза нисвина. Аллаху акбар. ЧӀогӀа дуй, хӀа? ТӀаккха Ӏумар ваьлла хаьий? МашаАллахӀ. Ма чӀогӀа аьлла цо. МуӀаз ца хиллехьара, Ӏумар хӀаллаквуьйлуш ву аьлла-кх. Делан ладогӀа цуьнга. Шен харцлар тӀе муха оьцу хьажа? Къонах ву хьуна, шен харцлар тӀе оьцуш верг. Оцу меттехь олу Ӏумара: «لولا معاذ», МуӀаз ца хиллехьара, «لهلك عمر», Ӏумар ма хӀаллакьхилла вара олу-кх. И мила ву хаьий цу хенахь? Паччахь ву. Сихваларца ма хӀаллаквуьйлуш вара ша олу-кх, вален цу бел. Аллаху акбар. Илсханан Хьажа вац, Дала къинхетам бойла цуьнан, цо цхьа хаза дешнаш аьлла. Шуьгахь доьналла ца хилахь, олу бара Хьажас. Шуьгахь доьналла ца хилахь, цхьаболчу наха кхийра а дина, шайн динах довр ду шу, олу бара. Шуьгахь хьекъал ца хилахь, олу бара Хьажас, цхьаболчу наха ле а дина, шайн динах довр ду шу, олу бара. Юха олу бара Хьажас, шуьгахь собар ца хилахь, цхьаболчу наха сих а дина, шайн динах довр ду шу, олу бара. Вален цу бел.